Ayo, saya dengan teman-teman saya anak Ciganggeng akan mengambil kelapa. Ikutin saya terus ya. Ayo. Mimpi adalah kunci untuk kita menaklukkan dunia. Berlarilah tanpa lelah sampai engkau meraihnya. Laskar pelangi takkan terikat waktu. Bebaskan mimpimu di angkasa. Oke guys, kita sudah sampai di tempatnya. Ini dia. Pohon kelapa. Emang. Oke, Kevin pun memanjat. Yang teman saya yang jago manjat. Itu kenapa rupanya anak itu nyempet di sana? Eta masak lagi make eta geuning make. Lain make cogan kan kieu. Itu apa, Gomi? Oh, ayo piitan. Sa. Ayo saya mah. Awas gerak kurang, Sa. Tadi kita berhasil mendapatkan kelapa. Kelapanya cuma satu. Jadi kita dapat ini. Tahu apa ini? Enggak. Telar burung. Burung apa? Burung pipit. Ya, enggak tahu sih. Burung pipit. Burung pipit kali. Enggak ada bedagnya ternyata. Ini enggak ada bedagnya. Enggak ada itunya nanti. Enggak ada goloknya, jadi pakai kayu aja. Ini ala anak Ciganggeng ini yang sangat kreatif, tidak lebay. Sangat lebay. Hampir seperti bolang. Si Sigung teh mana Sigung teh? Au! Hitut. Hai. Trot. Iya tadi dia ini julukan Sigung. Mau kemana itu orang? Oke, kita akan ditutup ya. Ini video ini. Sekali lagi, Sa. Jangan lupa Like, komen, dan subscribe video ini. Terima kasih. Dah. subscribe, guys. Oh iya, subscribe.